Души дина хеппа абшузы. О хъаъаяз думайке душак гьавузы. Еди Аллагьде тӀалаб гьавузы. Уфтанымни шаирсин. Эле халкъезина са инсан йигъни. Жамиатыс ыккана нурун ишигъни. Зи Гьажи шадахьена эвледи йигъни. Аллагье гьована пай шаирсин. Элгьамда зи аъзда вишин гордугъва. Хотни хетта халкъе дугъва. Аллагье сабур кулеле гьовва. Гыргын зиярат шаирсин. Гьажиершика гьажен ибадат гьа. Пайгъамбарни дявре зиярат гьа. Кябайни доксура тӀаваф гьа. Фирдавус жана шаирсин. Зы къул Аллагьылхъа яргъалмишеке. Гунагьбишхъа йизди дарахмишеке. Зияратбишхъа сыгъынмишеке. Ахиратыл имтигьан къува шаирсин. Аллагье зейхъи жус ибадат гьаасла. Зас яшайиш халкъас югун гьаасла. Ахамия саваб зас къасаасла. Зада Аллагь рази шаирсин. Екаха яхъ ай асла. Саваб.